Anglong ahoi along Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur asai keklem dam chokchelang ahoi arat. Driver Association Jengkha Aru seme kedeng ajaimek kapedopon. Nilip alongri Inglong ahavar Sarihuti along so-arlo chingthur asong keseng. KAT News kelang arat do-an aphan setame neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte non birta angton pen arju-ik tha. Khanduli arong Meghalaya atum nangcherai pi-et aphi ta Langhemphi arong ansi Khanduli pu kataram ponver lapen long-e ke-e kesom along tin ta Khanduli arong kalidet seta Khanduli pu ke-ir pondet ajok ahoi arat atum aning kangsamse kachepaklang abirta KAT News asahem along birta nangpale. West Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along Langhemphi Center pathu aklam along kedamtang Chiti niphai 24 arni MAC Wise Peace and Development amei kapedopon ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen long-e kesom pon aputhak ahoi arat atum aning kangsamse chepaklang rinti. Kopima labangso along-e along ketok pon pen sai kacheton ta ave. Lapen ajahak abangke adim aklong amen ke-ir kejong cheton ponpedet pusi Bikram Teron pen jongdam. Atheke NEC atovar pen ha Langkeroi arong atovar pu kejong pon ta do. Bonseta Langkeroi arong amat tovar kaselam pon ke avepin. Lapen Thutapat arong pen ha Khanduli pu atovar ta lapusonsi amen chot Khanduli an ke paledamde pensi Langhemphi aroi ahithi alongsi nangpepla thurong pusi alangli pen paklang pon. Tapat pen vanglo, pu amat ako laso tovar Tapat pen vanglo, anke pu ke lapu abangke Langkeroi arong lo, anke Langkeroi arong ke border pusi pudamlo, border daiklok pulo anke Tapat pen atovar vanglo, ako pu amat ha Langhemphi chedam thuyui, anke lahelo dolong, anke Tapat Langkeroi kedam atovar abang hala. Anke non BJP a government kevang ahut, central ta BJP government, state ta BJP a government. Non Karbi Anglong Autonomous Council a district along le punon ta BJP a government. Non long nini long thom thom a government ajakong kedo ahut jongsi laso atovar hat border daiklok hala Langkeroi arong tovar palidam un-e pute ke latum komantusi keselam lang. Non jakong do ave pu ke daksi chinidaklo. Border along daiklok arong ke tovar selam dam ahe non BJP a government atum. Jakong kedo ave ke dak le chelang non. Anke hadak ke Karbi Anglong abinong lang, an hala Langkeroi kedam atovar pu lang hadon atum lahelo. Langkeroi kedam atovar hadak arong bikok rong avepin habit ayu angbong ke tovar pacheleng oret. Seta hadak rong arlo rong hili nangji pu atovar abangke rong abangke tovar palele lang hadon atum lahelo. Langkeroi arong pu hala helo, ho lahai Langkeroi arong lo. Anke tovar abangke habit angbong si penang pakroi put. Ha rong abangke tovar palidamde. Rong along tovar kili nangji abangke rong along tovar lidamde. Hadak pen paklang abangke Langkeroi atovar krong put pusi pu. Langkeroi along ke arong along ke le isi lamde. Ha achar bi thukok. Isi lam pudamlo pulote lake ning duk alam lo mati. Rong kapali nangji atovar abang habit nangpakroi put rong. Lapu Langkeroi a lele ako arong berang atovar pasui phang ma ha Langhemphi dam thuyui. Anke lapu pudamlo pulote Langkeroi abangke hapu angtan bi thukok. Pulote kosonlo don atum lake. Lalo he. CEM Ronghang kaningje Karbi Anglong alongle ke inchi sita pipe pu ke kaningje tak asonlo. Kopima Langhemphi along an Khanduli pu ke-ir pondet pen ajok kilometers 5 ansi kepek pon thutan atenglo pusi Teron asangho pen arbok pon. Halapu Langhemphi Central Gaonbura Anthony Teron ahin pen kaningje ponthu ke Langhemphi Ami arong along aphrangsa factory kedo adim alongsi cultural hall ahem kimponlo. Bonta Khanduli pusi nangtok pirong mate amen nang-el pirong pusi alangli penta khinde pon. Tangte Khanduli amen litprot kaprek amen pen scheme dengpon un-elo ma puta alangli pen karju pado. Jongsi rat atum laso aputhak kachobei pulote KSA atum lapen akaprek kaprek ahamphang asong atum anta adim aklong along nanghumri tame puta alangli pen ningje ponthu. Lasi alanglitum ahin pen pherangke angno nangkapachinidun ke ketok tong kethekthe ma mate rat atum tong ame kachecharche ma. Jongsi ketoksi kechokchevek le pute kechokche adim anke nangchepachok thuvek nangji pusi alanglitum pen choningri pon. Development arni dak Langhemphi along nangpidunlo. Lapen alanglitum penang an scheme launch lo dak armu kapachingthuri lapen dak malom pachingthuri aphan. Seta isi ning duk alam ilitum thekdam longlo. Non dak a name plate anta ilitum theklong-etlo jo. Cultural Hall at Khanduli pu. Khanduli ke ilitum leader atum ba songja atum ba government atum hadak ke kapachingthuri aphan ta klem namde. Lapen ilitum imek pen ta theklonglelang Karbi Anglong pensi ha Khanduli Cultural Hall kekim nang pu. Lata alanglitum chobeidet. Lapen ako puthulo, road from NEC Road to Langkeroi at Khanduli. Hala ketok atum tong kethekthe ma? Kalite nelitum rat atum tong kilu rat ma? Si imek kachicharchedet ma? Sita Langkeroi asor aphan arju tame pini arni road from NEC to Langkeroi ke tovar nanglelo ma nanglele? Nanglelo ma nanglele? Nanglele lang. Tangte pisi kachobei pen le klem ne. Ahokpet pen klemnon. Le-un-e lang te le-un-e lang punon. Lapen road from Tapat to Khanduli. Lake ahok lo, laso atovar aphrang ahut neli si hurlo. Lapen laso atovar kehut pen neli ta ning arong olo, lake hapu pen nangpangcheng le UKT road pulo. Pu abang ke Tapat to Khanduli la tame ongchotlo. Sita angbong malom Chomang atum ba hadak Tebok Terai asor khamkhe dut amat Langkeroi ladak NEC pen, punya, DRDA pen hulo amat pu nangpikengpong amat dak bojar kimi nangpepla ham. Ante lahui helo ma scheme ke kosonsi ladak ke nangkelero? Ma Khanduli a-scheme kalipin ke akaprek arong pen un-elo ma? Lapen dak anta Khanduli kachetok. Facebook along nanglitum theklongji. Netum kemang ke, Chomang atum kemang, ba netum pu kemang ke hak hatvi an pu. Pini arni ke dak Langhemphi along anta Meghalaya parlodet asonsi mandetlo. Lasi rat chari atum lapen ladak ketok atum sitame non amat labangso a-name plate pen labangso nangchopikengsi keme. Lasi nelitum dak rat atum amen pensi pini arni ladak nelitum la press release along ta ningje nangkoklo, lapen media along ta ningje nangkoklo. Si ako kachobei pulote KSA atum ta vang-un. Akaprek a-NGO organization atum vang-un, nanglang-un, photo ponnon. Lake nelitum si pap te paplo, nelitum aphansi nangkoi sita dak ketok ang dokok apotsi. Cultural hall a Khanduli pusi kipu ke a cultural hall kedo abang ke ladak Langhemphi along ladak soil, hala, sa factory along. Sa factory adim alongsi ladaksi ahem ke kedo sita ada amen ka kipi abang ke Khanduli pu. Lasi nelitum ning kedo alam abang ke Khanduli along abang nangkedotang-et anta kalilang anta non nelitum along ladak Langhemphi along ta nelitum aphan Khanduli pu amen nangbipilang pu abang ke ning duk alam lo. Lapen isi abang ke ning ke-oi thektik alam abang ke nanglitum ta Facebook along lang tame Facebook along theklongji hadak ketok lapu helo. Kha Chomang atum pen nelitum kachibohongji lapu alam kali bonsitame alangtum nangtokonlo, Facebook along nangpilo, nangpaklanglo, Facebook along ketok lapu helo. Netum Meghalaya pen kemang alam lapu helo, nelitum kemang hat la-an Langhemphi pen chenglok hapan ta kemang dam alam abang ke Karbi Anglong asor nangkroidun pemelo pusi alanglitum ningjelo. Alamthe kopilo latum kaningje abang ke Langhemphi along anta nelitum aphan Khanduli pu nangpipi-etlo lapen Khanduli pu amen nangtokpi-etlo pusi alanglitum Meghalaya pen laso alam abang vaidak pen alanglitum la Facebook along ta toklo lapen nanglitum ta bisase pute langnon lapen adim nangpalinon. Langkeroi si kelitanglo pu alam abang ke lake totally si atovar si le si lele lapen alanglitum border along kaningje inchi isi ta Meghalaya aphan longle pipe pute kopi apotsi la cultural hall, la Khanduli along cultural hall do pi apotsi latum Khanduli along ning bidam etere lo dak Langhemphi along le Khanduli pu tok varelo kopi alamthe lo. Lapen kedamtang komat netum keklem chokche dolo mene bonsita ladak dak Khanduli a-LAMPS pu dak Langhemphi alongsi a-LAMPS bitan te Khanduli along kopi apotsi latum bidam etere lo. Dak Langhemphi alongsi a-LAMPS ke kedo sita amen abang Khanduli LAMPS pu netum aphan nangmatha nangne. Netum a-LAMPS jongsi Khanduli Driver Association Hamren Tiripi Amei pen pater pipongsi kedamtang Chiti niphai 6 arni Driver Association Jengkha aro amahang pathek pontanglo. Laso atengsi pini Telehor Sarpo Pathu Aklam Community Hall along semi kedeng ajame kapetpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Sar Khorsing Phangcho meiphu Driver Association Tiripi Amei pen ajok mei chepahemphu ponsi mei along alhi sarpo aman pen Sarmen Phangcho Hamren VDC Chairman chetongdun. Mei along Tiri Amei pen Chief Convener Philip Timung, bidisar Leader Well Kro, Vehicle Owner Association ameiphu Krishna Prasad Sharma, chunbang William Bey, Dhoni Kramsa atum chetongdun. Mei along driver atum kosonsi keklem kedam nangji lapen kopi apotsi methang asong kedo nangkok aputhak kachethan kachimung parpon. Driver Association Jengkha aro pini semi kedeng pon song klembangphu atum lake meiphu Birton Ronghang, dun meiphu Ronjit Roy, kongchunbang Humson Dera, rapchunbang Boloram Das lapen Rana Boro. Finance Secretary Dhon Timung, Dihinrimbang Rajen Rongphar, Pangrumchunbang Robiram Rongpi, Kaisong Engleng lapen Maising Timung. Saihemchunbang Dilip Timung lapen Ajit Timung atum henlo. Laso apor ahutsi Jengkha Vehicle Owner Association klembangphu atum aphanta seme kepadeng padopon. Association anujokpi ke along nelitum kachetong la kadokave an aphan setame chorolo lapen rat aphan setame pini la kapachingdakpon alam kethanponji lahelo. Nelitum ladak Jengkha Driver Association ke-form pen ajoine nanglitum rat atum pusetame mo chingkhan chingre kopine kenangsot do pulote la President lapen Secretary do, alanglitum aphan contact lote nanglitum la kadokave akesung kacherap nangji angdeng nangli an seta cherap thekpo. Lapen ke police atum pusetame gari requisition nangji puseta ladak ka-contact-ji aphan nanglitum joikepo. Laphan ta pachinilo. Lapen ladak kedo a-driver atum an lapen owner association atum setame alanglitum an setame isipet kam kacherap pen la kadokave pangdangpon thekji lapen rat aphan ali lapen amethang aphan ali lapen ke government aphan setame ali kelongji aphansi nelitum labangso akemang pen klemponlo. Lasi ethe alam choningriji lake lahelo. Det akeja atum pusetame, ba department atum pusetame, driver kenangji lapu do tangte labangso advertise along nelitum theklong te nelitum association penta apply piji, labangso apply along ke nelitum amonit aphan setame appointment kipipon vekji aphansi neli Driver Association Chief Observer ahin pen choningri-iklo. Kardom. Socheng Dhenta constituency kaparlo Inglong ahavar kedo Angjok Lalung arong arat atum kacheleng kemesenji aphan pura 2020 aningkan kipipon a footbridge contractor atum keklempi kesai oi ajok rat atum aning kangsamse kachepaklang abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Theidong polling station kaparlo Angjok Lalung arong along don 25 sose ahemtun do. Laso arong kapaleji aphan langroi kap nangji kedamtang penang an aningkan pen laso alangroi kekap kejoiji aphan pura rong arat atum aningkan pen aningkan chek adolong selam ponbom vangbomlo. Sitame laso alangroi along kethirthep adolong kavedet ajok non kedobom asorkar aphan kachiningri pon ateng pen kedamtang aningkan footbridge piponlo sitame laso footbridge aningkan isi anta avelang, keruji asonsi dolo pusi rat atum pen pachini. Contractor pen Angjok Lalung arat aphan dolong kaselam kesai oi aputhak ning kangsamse chepaklang. ভোটটো আমি নিদিয়া নহয়, দিয়ে আছো। যেতিয়া নেকি ভোটৰ টাইম আহিব, তেতিয়াহ'লে ইটো চৰকাৰো আহিব, ইটো চৰকাৰো আহিব, আমাৰ কাৰণে ভোট দিবি, আমাৰ কাৰণে জয়যুক্ত কৰিবি, তেতিয়া আমি ৰাস্তা দিম, স্কুল দিম, সেনেকুৱা কয়। যেতিয়া নেকি ভোট যাব, ঠাণ্ডা, একোৱেই নাই। এতিয়া আজি আপোনালোকেও দেখা পাইছে, চবে দেখা পাইছে, চাওকচোন কেনেকুৱা হৈ আছে, আমি কেনেকুৱা কষ্টত চলি আছো। দলঙৰ কথা, ইমান ৰাস্তা বেয়া, কেনেকুৱা কষ্ট কৰি পেলাই আমি বজাৰ ঘাট যাব পাইছো। দুখ বেমাৰ হ'লে কিমান কষ্ট আমাৰ। গাড়ী এখন পাৰ হ'ব নোৱাৰে, বাইক। কিয় যোৱাবাৰ বনাইছে, 2020 চনত বনাইছে দলংখন। এতিয়া হৈছে কিমান, এবছৰ হোৱা নাই, দুমাহৰ আগতে ভাঙি গৈছে। দুমাহ হৈছে কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত ভাঙি গৈছে দলংখন। এতিয়া আমাক ইমিডিয়েটলি লাগিব। মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, EM বাইদেউক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, আমাক দিব লাগিব। EM বাইদেউ, আমাক EM বাইদেউক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ মই, আমাক দলং লাগিব। CM Tuliram ৰংহাঙক কৈছোঁ, আমাক দলং সোনকালে, সোনকালেতো সোনকালে, জল্দিতো জল্দি আমাক কালি পৰহিৰ ভিতৰত দলং লাগিব আমাক। আৰু লাগিব আমাক দলং, কম্পালচৰি আমাক দলং লাগিব। দলং নহ'লে আমি কেনেকুৱা অহা যোৱা কৰিম? আমাৰ দুখ আছে, বিপদ আছে, বেমাৰ আজাৰ আছে। আমি কেনেকুৱা বজাৰ অহা যোৱা ৰাস্তা হয়, এইটো মেইন ৰোড, এইফালৰ পৰা আহিলে আমাৰ থেৰঙৰ পৰা আহিলে এইটো মেইন ৰোড হয়, আমাৰ সেইফালে চাপনালা ওলাবলৈ মেইন ৰোড হয়। বাইক এখন পাৰ হ'ব নোৱাৰে, মানুহ যেনে তেনে অহা যোৱা, আমি এয়া বাঁহ কাঠেৰে কিবা কৰি পেলাই যেনে তেনে পাৰ হৈ আছো এখন ব্ৰিজত। আৰু আমাক সোনকালেতো ব্ৰিজ লাগিবতো লাগিবই। আৰু যদি ব্ৰিজ নহয়, আমি কিন্তু আন্দোলন কৰিবলৈ আমি সাজু আছো। ঠিক কৰা হৈছে। আমাৰ ৰাইজসকলত গাঁওখনত ইমান অসুবিধা হৈ আছে। ৰাইজসকলত কিমান অসুবিধা, আমি ঘূৰা ফুৰা বজাৰ ঘাট কৰিবলৈ কাৰণে ইমান আমাৰ ৰাস্তা ঘাট সুখ শান্তি অশান্তিৰে আমি চলি খাই আছো। ৰাস্তা ঘাট দুৱাৰ ঘাটৰ কাৰণে আমাৰ ইমান অসুবিধা হৈ আছে। দলংখন বনাইছে 25 চনত ন? 2020 চন। 2020 চনত বনোৱা দলং দুমাহ এতিয়া যোৱা চাব নাই। নোৱাৰে। এই দুমাহ যোৱা নাই। এতিয়া দেখিলে আপোনালোকে কি ক'ব? কি খনত বনোৱাৰ ৰাইজসকলৰ বুজাবই নোৱাৰিম। কেনেকা যে কণ্টেকে যে বনাইছে আমি ক'ব নোৱাৰো। এতিয়া ইমান বানপানী নিচিনা হৈ থাকে এইটো জুৰিটো। এতিয়া কিমান বেৰা বেকা হৈ গ'ল। এতিয়া ইমান অশান্তি হৈ আছে আমি চলি খাবলৈ ৰাস্তা ঘাট কাৰণে, বজাৰ ঘাট আৰু ডক্টৰসকলৰ কাৰণে যাবলৈ, বেমাৰ আজাৰৰ কাৰণে আমি ইমান অসুবিধা হৈ আছে। এতিয়া ৰাইজসকলৰ কাৰণে অসুবিধা, অশান্তি হৈ থকাত এতিয়া ৰাইজে আমাক কোন চৰকাৰ হওক, যে চৰকাৰ হওক, চৰকাৰ Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri-ik tame. Nanglitum hem along, office mate mur along security kebi ponji aphan kiri doma? Jongsi do pulo tangte non penke matha nangnelo. Karbi Security Service Private Limited along nanglitum humri-iknon. Nanglitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician pen danglok ason ason a-service tame longpon-ikji. Lasi apor panahok hepin pen humri-iknon. Karbi Security Service Private Limited, Diphu TV Center, Karbi Anglong, Assam. Nanglitum kachinile thotji aphan Bimol Killing MD 9390632433 lapen Samson Rongpi VIP 9365931810 along humri-iknon. Dei, namo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Chiti niphai 18 lapen niphai 26 arni adap porphai 10:30 apor pen Nijang Karbi Anglong Morinto lapen Borkok arong along jasemet kecho kejun move arong arat atum aphan Sojong Parish pen kerap kapajirdam abirta pherangke Kerwin Terang pen birta nangpale. COVID-19 akeso avur ke-unplup apor ahut kedo kethak kedam kevang heihui sitame kachingrai akenangsot pura lockdown kapadoponbom apor ahut rong rup arlo hithi kulat pen chenglok prekjam sai kachotiki asai angdeng sitame kapaphidun hup lapusonsi theklong. Laso along Assam Sorkar kachari kethek keding atum pen non hetjong hithi kulat pen chenglok inter district pusitame kacheleng avarsai pipon tanglo. Puvoiphit sitame sai chotiki arat atum sai keklem kedam along kanghap chek pen puthot kangpupon thu along keklem kedam ahin masap katikuk kedo along don 200 ra don 30 ahemtun arat atum aphan sang, dali, kecho ajangthu lapen him heihui Sojong Parish pen kerap kapajirdam. Laso along kurusar Sebi John chetong. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Inglong ahavar Sarihuti along so-arlo ajakong kapangtang kringji aphan Chiti niphai 27 arni Nilip so-arlo chingthur asong kesengpon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Nilip alongri Inglong ahavar kedo Sarihuti along jasemet pen so-arlo atum akai along kelangret lapen kacholangrem pen chenglok ason ason akesung pen kachepajokji aphan mathasi Sarihuti Medical Sub Center ahem athengno along arni teli isi apor pen mei kapadopon along bang 500 sose so-arlo atum chetongdun. Labangso amei along aluhi aman pen Nilip so-arlo chingthur asong tiripi amephi Milika Kropi, chunbangphi Priya Hansepi lapen bidi sarphi Kakrung Taropi atum chetongdun. Sarihuti ahavar kedo so-arlo chingthur asong amephi lake Mina Teronpi, chunbangphi Ranika Rongpharpi, rap mephi Bhonti Rongpharpi, rap chunbangphi Rani Kropi lapen kadokave bang 15 bak aphan arpu pekpon. Labangso amei along rong throksi arong asarthe atum chetongdunsi mei mesen pen pachunpon. Sarihuti মহিলা গ্ৰুপৰ পৰা এতিয়া গঠন কৰিছে। আৰু আমি মহিলা পিছ পৰি আছে ইয়াত, কাৰ্বি আংলং আমাৰ একদম পিছ পৰি আছে, পাহাৰ থাকিছে। সেইকাৰণে আগবাঢ়িবৰ কাৰণে আমি সাজু হৈছে, মহিলাকেইটা আমি সংগঠন কৰাৰ কাৰণে খুব ভাল পাইছে। আৰু আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমি পাহাৰ মহিলাৰ কাৰণে আৰু সংগঠনৰ কাৰণে আমি খুব ভাল পাইছে, হ'লেও আমি আগবাঢ়িব পৰা নাই। গতিকে সেইকাৰণে আমাৰ চৰকাৰৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমি পিছ পৰাৰ কাৰণে আমাকে আগবাঢ়িবৰ কাৰণে আপোনাৰ Lapuson nangkethan nangkepare tekang pen apot choro parpiklo. Lapen non itum kachepaklangdun ba non itum kacherapdun athe ke netum inglong aso a-osomar si lapuson akesung ta kepho. Laso osomar atum ke thoi asor ke nangphodunde, thoi asor ke thangta dukdunde sitame non kepho anta itum ahin aphan ajat asorkar sitame netum aphan nanglangpontha, network kedoji aphan prapjin pen, ajat asorkar sitame netum aphan prapjin pen nangkepiji aphansi netum kachiningri ta pon ta dolo. Athema non ahut ke social media kai apo net ave pulote akesung dodamkok. Apotsi nongve ningdap alam sitame non ahut ke social media kai apotsi netum net sitame prapjin pen kelongponji aphan netum dak Sarihuti ingjir marli ahin pen sitame netum chiningri ponlo. Lasi kadokave aphan sitame netum kachiningri athe ke la-an henlo, kardom. Ke Nilip so-arlo Chingthur Asong pulo. Lasi nelitum ke inglong arlok thepai thereng kedo ladak Sarihuti ahavar along sitame inglong arlok nelitum ke thangta chechinine bonta so-arlo asong ke nahok sitame isivet epengvet do nangji pu ajoinesi nelitum ke ladak Sarihuti arlok along sitame rong throk agaonbura, rong throk arong chingrumsi nelitum ke ladak pini so-arlo asong pu ladak ta isi amei nangpedolo. Pini kechengsi lo ma? Pini kechengsi selo nelitum Chokihola Nilip along sitame labangso program pedo-etlo. Nangtum along ko-an lo sengtang ke? Nelitum pini pen longnilo. Longnilo. Te nangtum political wing hoi pensi nangtum keseng ma, mate nangtum personal hoi pensi keseng lo? Kali, lake nelitum ke political ave, lake Congress ave, lake BJP ave, lake SPLC ave, lake nelitum ke so-arlo asong, lake so-arlo Chingthur Asong. Athe nelitum ke so-arlo atum ke kaiketa aphi dun-un-elo. Mantu pen nelitum aphan so-arlo aphan nangberbomlo. Kaiketa nelitum aphan ke aphrang nangpedam longle. Laso aphrang kedam thekji aphansi nelitum ke epengvet kaiketa dovek nangji pusi nelitum chesenglo. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.